Tere tulemast minu GTX 960 unboxing videosse. Et ma küsisin spetsiifiliselt seda kaarti sellepärast, et ma tean, et enamus ei jaksa endal osta neid 992-id, ja nii et nagu ma saan aru, et teid huvitab midagi sellist nagu rohkem, ja et meil on siin 4GB versioon, sellel on TwinFrozer 5, PCIe 3.0 ja see on overclockitud edition. Sellel on ka GameStream, GameWorks, G-Sync ja DirectX 12. Karbi taga näeme selle erinevaid võimalusi, näiteks Torx fännid, Super SU Pipe, Zero Frozer ja selle MSC Gaming App. Selleks, et teada täpselt, mida need teevad, oodake arvustuse videot, mis saabub see nädal millalgi. Aga teeme nüüd karbi lahti ja vaatame, mis siin on. Karbi seest välja võttes on siin must karp. Siin on õrnalt MSC see peal, mida on vastu algust näha ja seda ka vähe siis. Et siin mustas karbis on MSC toodete leht, mis ei taha siit välja tulla. Et siin on kõik nende gaming-seeria tooted. Eks siis kõik videokaardid ja notebookid ja emaplaadid ja asjad. Siis siin on veel driverid, kuid alati uuendage neid internetist. Siis siin on ka Quick User Guide, mis näitab, kuidas seda paigaldada. Siin on 6-pinnine 8-pinniseks. Ja siin on veel DVI to VGA adapter, mida sellisel aastal või see, mida sellisel aastal nagu 2015 keegi tohiks enam kasutada. Sellest karbist allpool on nüüdki materjal. Mingi asi, ma ei tea, mis on materjali nimi, aga see on imelik ja see ei meeldi mulle. Siis kaart ise on antistaatilise koti sees, mis on ümbritsetud ka selle sama materjaliga, milles see eelnev kiht tehtud oli. Nii. Siis kohe ma tundsin, et sellel videokaardil on ka backplate, mis on natuke imelik. Te nagu te näete, siis on jah, tõesti backplate, mis annab siis nagu ilusama välimuse. Sellel on siis kaks Torx fänni, nagu te siin näete. Zero Frozer tehnoloogia tähendas seda, et kui kaart ei ole üle, kui kaart jookseb alla 60 graadi, siis need vendid ei üldse ei töötagi, et nagu säilitada vaikust. Siis siin on kohe kolm heatpipe. See draakon läheb põlema, kui arvuti töötab ja see kaart on paigaldatud. Mina näen siit, et VRM-id ei ole jahutatud, mis nagu võib tunduda halva asjana, kuid see ei tarbi nii palju voolu, et see oleks mingisuguseks probleemiks. Kas see võtab ühte kaheksa pinnist ja see näeb seda, et see ei võta palju voolu. Portide valikuks nii palju, et siin on kolm displayporti, üks HDMI ja üks DVI. See on displayport, displayport, HDMI, displayport ja DVI. See ühendub PCIe 3.0-iga nagu iga teinegi videokaart ja üks asja, mis ma märkasin, on see, et see ma ei saa tagasi seda, sest ma panin selle valesti. Mis ma märkasin, on see, et
siin on niuksed väiksed nagu niuksed jullad, kus siis õhk nagu lendab ringi põhimõtteliselt ja need on igal pool üle kaardi. Kui vaadata, et üks on seal heatpipeide vahel, nagu te näete, siis on veel, siis seal polegi rohkem. Teisel pool on kaks tükki, siin. Ja heatsink ei ole just nüüd kõige paksem, aga samas ei ole vaja ka mingist väga võimast. Et kui seda võrrelda 390x-iga, siis see on nagu väga, väga tühine nagu, et aga ei, ma usun, et see kaart on nagu normaalne selle nagu hinna eest. Kuigi R7370 oleks parem, aga ma ei tea kui palju parem, sest et ma ei ole saanud nagu kumbagi testida veel. Et ja siis sa saad seda ka relvana kustada, et see on kindlasti väga suur pluss, et aga et kui teile, ma ei tea, meeldis see video või meeldib see videokaart või te omate seda videokaarti, siis te võite oma kogemustes kommentaarides rääkida, kommenteerida midagi selle kaardi kohta, midagi selle video kohta, pange like ja head aega!